Surtout avec l'équipe. Là, il y a Anis ici présent, mais il y a toute une équipe derrière, ici présent aussi. Et au final, c'est une histoire de personnes, de pouvoir lancer et faire suivre une aventure entrepreneuriale. Et donc, on a été, nous, séduits par les équipes. Il y avait d'un côté Jumia, qui vient de sortir à la bourse, en bourse, qui souhaitait se replier sur ses activités de e-commerce. Mubawab qui marchait très bien et qu'on a toujours eu une ambition Maghreb et en tout cas Tunisie, mais on n'a jamais pu la déployer parce qu'il y avait justement Anis et ses amis. Et de l'autre côté, le groupe MPG qui a levé des fonds et dont il y avait un objectif d'expansion internationale. Donc c'était l'envie de manger, la faim qui se rencontre, donc on s'est entendu très rapidement. Et ça fait beaucoup de sens et pour Jumia et pour le groupe MPG, pour Mubawab, de pouvoir se développer en Tunisie. On est très fiers de pouvoir venir s'installer aujourd'hui en Tunisie, très content, ça fait longtemps qu'on attendait ça, avec mon associé qui est là-bas, il s'est caché, donc ça fait longtemps qu'on avait ce souhait de pouvoir venir en Tunisie, au-delà de venir en vacances, ou au-delà de venir regarder les beaux résultats de nos concurrents qu'on n'arrivait pas à démarrer. Et donc, pour nous, c'est vraiment un jour de grande fierté aujourd'hui. Donc voilà. Merci d'être venu pour voir couvrir cette belle journée. Mubawab, il a repris l'activité de Jumia House. Donc Jumia House, déjà, il a un portefeuille client qui est assez important. Donc, الحمد لله, on a réussi à garder tous nos clients, sans exception. Donc, il n'y a eu aucune perte de clients. Donc, et ces clients-là, ils ont été transférés automatiquement vers le site de Mubawab. Donc déjà, on commence avec une certaine assise qui est assez confortable et on va capitaliser sur ce succès-là. Et moi, personnellement, je suis très heureux que Mubawab est venu en Tunisie et j'ai la conviction qu'on va capitaliser sur le succès que Jumia House a eu. Et voilà, après, un petit message pour nous, pour tous nos partenaires, que ce soit promoteurs immobiliers ou agents immobiliers. Donc voilà, on va continuer l'ascension qu'on a déjà commencé avec Jumia et on va continuer avec Mubawab. Et ce qui est sûr, qu'on ne va pas s'arrêter là, on va continuer à travailler dur et continuer à satisfaire tous nos clients, que ce soit les clients existants ou les clients à venir. اسمح لي سؤال اخر، هل تم التنسيق مع الجهات الرسميه المختصه في ميدان العقارات مثل الغرفه العقاريه لتسويق اكثر للبوابه؟ وهل ثم وعود؟ معناها انا نقصد انتم توا مبوب في تونس، معناها شنو هو موقعكم بالضبط؟ هذا شنو نقصد؟ Voilà. En fait, كما قلت لكم donc مبوب اليوم معناتها réellement معناتها officiellement مبوب il a commencé معناتها le 18 juin. Donc réellement le lancement officiel de la plateforme a été le 18 juin. Donc oui, nous sommes en contact avec le syndicat national des promoteurs immobiliers, représenté par M. Fahmi Chaabane. Et on est aussi en contact avec Céline Tizidi, qui est le président de l'association des agents immobiliers en Tunisie. Donc oui, قاعدين ننسقوا, on est en pleine coordination avec eux. Et d'ailleurs, معناتها بكري شوية ريت سي هادي كي شرفنا بحضوره، جا بحذانا déjà. سي فهمي شعبان وعدنا زاد باش يجي، ان شاء الله زاد باش يكون حاضر بصفته معناتها رئيس غرفة الباعثين العقاريين بتونس. Donc oui, فما des pourparlers، فما معناتها partenariat ان شاء الله اللي نجموا يصيروا. Donc oui. Merci. En priorité sur le digital. Parce que tout simplement, le digital nous permet d'arriver et d'atteindre des personnes qui sont en Tunisie et surtout qui sont en dehors de la Tunisie. Et aujourd'hui, il ne faut pas nier que le TRE tunisien résident à l'étranger représente aussi une cible assez importante pour tous nos partenaires, que ce soit les agents immobiliers ou les promoteurs immobiliers. Donc oui, on va commencer à lancer des campagnes, surtout en digital. Après, pour tout ce qui est campagne offline, ça on discutera après, mais nous, puisqu'on est une plateforme digitale, notre focus sera sur le digital. Au Maroc, aujourd'hui, on a 60, 70 000 visiteurs par jour qui consultent le portail au Maroc. Le premier sur le marché. On est le premier site immobilier au Maroc. Et c'est grâce à ça aussi, la croissance qu'on a eue les dernières années, qu'on a pu faire partie de la famille EMPG. Aujourd'hui, pour donner un ordre d'idée, on a à peu près 2,5 fois le trafic de notre premier concurrent, trois fois le nombre de clients. Aujourd'hui, on s'est un peu envolé par rapport à la concurrence au Maroc. C'est tout ce qu'on souhaite et c'est tout ce pourquoi on va travailler en Tunisie. Salma Naji, Immobilière Maghrebi. J'aime bien savoir quelle est la mesure que vous allez prendre vis-à-vis aux promoteurs immobiliers avec lesquels Jumia House a signé déjà des conventions. Donc on est en convention avec Jumia House. Je veux bien savoir la mesure concrète que vous allez prendre pour fidéliser vos clients. J'ai déjà trouvé une difficulté pour convaincre les boss, soi-disant. Je connais toute l'histoire, oui. Voilà, pour signer des conventions avec Jumia House, mais maintenant, ils n'ont plus confiance. Et dès qu'ils entendent qu'ils ont déjà quitté le marché pour remplacer par Mubawab, juridiquement, je ne sais pas comment ça se fait, comment vous allez procéder pour fidéliser vos clients. OK, اول حاجه مرحبا بك، هذه الصراحه اللي جيت فرحان برشا. En fait, si je me rappelle bien, votre cas, bon, on peut après parler en détail, mais là, je vais vous donner en général comment on voit les choses. Donc, premièrement, Jumia House n'a pas quitté le marché. Jumia House, elle est là. Il y a le groupe Mubawab qui a repris sa place, la place de Jumia House. Toute l'équipe, toutes les conventions de Jumia House qui ont été signées avec tous les clients, quels que soient promoteurs ou agents immobiliers, vont être honorés jusqu'au dernier jour de nos engagements. Donc on va honorer, et on est en train déjà d'honorer nos engagements, et on va continuer à honorer tous nos engagements. Pour vous, dans ce cas-là, ça va être un peu technique entre vous et moi. Donc on peut parler de ça dans un cadre plus exactement avec ça. Là, excusez-moi, madame, c'est un point presse. Donc, en fait, ce sont les journalistes qui posent les questions. Et après, vous allez avoir tout le loisir de poser les questions. Mais là, si ça ne vous ennuie pas, on va un petit peu donner la priorité aux journalistes, que je sais qu'ils ont d'autres questions à poser. Et ensuite, dans le cours de l'après-midi, vous aurez tout le loisir de poser toutes les questions que vous voulez. Mais ne vous inquiétez surtout pas, vous n'allez pas être déçu. Vous n'avez jamais été déçu de Jumia House, vous n'allez pas être déçu de Mubawab. Ça, je vous le promets. Alors, messieurs, voilà. Excusez-moi, Ismaël de Tunivision. J'aimerais bien savoir quelle est la particularité de votre site par rapport aux autres sites qui ont déjà de l'expérience, qui sont déjà dans le domaine depuis une dizaine d'années qui existent. De un. De deux, j'aimerais bien savoir qu'est-ce que ça veut dire. Vous avez déjà signé des contrats avec des sociétés. J'aimerais bien savoir, est-ce que vous avez plus de chance, par exemple, je dis n'importe quoi, par exemple, une maison qui coûte 500 000 dinars, chez Jumia, on peut le trouver à 450, par exemple, je sais pas. مرحبا بك. Alors, pour commencer, je vais commencer par la deuxième question. En fait, nous, comme je l'ai déjà dit, c'est qu'on va capitaliser sur ce qu'on a fait avec Jumia House. Donc, on a déjà un portefeuille client qui est composé de promoteurs immobiliers et des agents immobiliers. Donc, déjà, on a une certaine offre, on a déjà un large choix de biens immobiliers à proposer pour tous les prospects et tous les utilisateurs. Donc, je ne sais pas si j'ai déjà répondu à votre question par rapport aux offres qu'on a sur le site. Donc déjà, on a une offre sur le site et on va capitaliser sur ça et on va continuer notre ascension. Je reviens pour votre première question. En fait, si vous pouvez me répéter. Les particularités de votre site par rapport aux autres qui ont déjà de l'ancienneté. Donc, Jumia House, en fait, elle existe en Tunisie depuis 2014. Donc déjà, on a une certaine expérience. Et il semble le point fort aujourd'hui de cette transition à Mubawab, c'est que l'équipe de Jumia House qui a travaillé depuis 2014, elle est toujours là. Elle va continuer à travailler avec Mubawab. Donc l'équipe de Jumia House, elle a déjà de l'expérience, elle connaît très bien son marché, elle connaît très bien la concurrence aussi. Donc il n'y aura pas de problème par rapport à ça. Bien sûr. Ouais, je voudrais juste ajouter à ça que le Jumia House était déjà le site immobilier leader en Tunisie. Donc on n'est pas venu reprendre, nous, un rookie ou quelqu'un qu'on espérait, sur lequel on avait déjà un espoir. C'est quelqu'un qui était, on a pris un acteur qui est déjà consolidé. Donc il y avait cette ambition du groupe, ce que j'ai expliqué tout à l'heure, qui était de pouvoir, d'une autre, de pouvoir évoluer. Donc on a trouvé les bonnes personnes ici. Et nous, notre ambition est de continuer à le faire développer. Et sur la base des. Nous, ça fait 9 ans qu'on fait la même chose au Maroc, et le groupe EPG dans d'autres pays depuis encore plus longtemps. Donc on a une expérience qui n'est certes pas tunisienne, mais qui est dans d'autres pays, mais qui au final contribue et qui va aider à donner des insights et des idées en tout cas à l'équipe localement pour voir qu'est-ce qui peut être appliqué, qu'est-ce qui fait du sens en Tunisie, et au final essayer de faire gagner du temps comme ça, avec des idées fraîches, des idées différentes de ce que fait le groupe ou ce qu'on fait au Maroc, et voir comment est-ce qu'on peut l'appliquer ici en Tunisie. Voilà, donc je crois que ça a répondu à votre question. Encore une question ou deux, parce qu'on va commencer justement la présentation. Je vous en prie. Non? Ça va. Voilà. هو ما نعرفش البوابه ايه هل مبوب. مبوب, d'accord. معناها خدمتوش انا كبايع او كان باش نشري كي باش ندخل البوابه هذه شنو هي الامتيازات اللي باش نلقاها فيها مثلا في كما قال زميلي في les sites ولا المواقع الاخرى ممكن ياسر تلقى الاعلانات مبوبه كما في مبوب او في اي موقع اخر. هل مبوب عندها معناها خمت في اشياء باش تغري نقولوا احنا الحريف سواء كان بايع او شاري انه باش يكون هو معناها يفضل مبوب على غيره؟ واضح. شكرا. يعطيك الصحة déjà على مع السؤال. En fait, الشاري ولا البايع على شنو يلوج؟ يلوج على اسهل طريقة باش يشري ولا باش يبيع دار. احنا اليوم في مبوب باش نوفروا له هذه الطريقة السهلة. كيفاش؟ C'est que هو اليوم وقت اللي باش يدخل يعمل اي recherche sur le net باش يلقى اول site, le premier résultat qui va être affiché sera معناتها le site de Mubawab. Non seulement le premier, peut-être معناتها le premier et le deuxième en même temps. Et donc هوني le résultat تاع الحكايه هذه شنو هي؟ C'est que directement, selon les statistiques, c'est que directement باش تدخل على le premier, deuxième ou troisième résultat باش يلقاه. Une fois وقت اللي باش تدخل على ال plateforme هذايا باش يلقى un large choix de biens immobiliers في تونس. Et donc هوني وقت اللي باش يدخل ال site متاكدين اللي هو ما عادش باش يخرج منه على خاطر باش يلقى اللي حاجته به. Donc, pour résumer tout ça, c'est que nous, ce qu'on va offrir, c'est la visibilité. Ce que tout le monde aujourd'hui, ben, cherche, quels que soient les vendeurs ou les acheteurs, bon, plutôt les vendeurs, ben, ils cherchent la visibilité. Ils ont besoin que leurs produits, que leur bien immobilier soit visible au premier rang, pour qu'on ait le maximum de prospects possible. Et c'est ça ce qui va faire la différence entre Mubawab et les autres sites. Voilà. Donc, je crois C'est-à-dire que la stratégie de communication de Mubawab, c'est elle-même de Jumia House? En fait, oui, parce qu'en fait, c'est le même métier. Donc, on va. Il n'y aura pas En fait, de changement? En fait, il s'agit du même métier, c'est exactement le même métier. Mais ce qui va être changé, c'est la stratégie et la vision. C'est ce qui va faire la différence. Avant, avec Jumia, on travaillait avec une certaine stratégie, une certaine vision. Aujourd'hui, Mubawab, en fait, le point fort de Mubawab, c'est que ça appartient à un groupe international, le groupe EMPG, et qui est spécialisé uniquement sur les portails immobiliers. Donc, c'est leur métier, ils ont une certaine expertise, on a une certaine expérience acquise de plusieurs expériences dans différents pays. Donc aujourd'hui, si Mubawab est venu en Tunisie, il n'est pas venu les mains vides. Ils sont venus avec une certaine expertise, ils ont fait certainement plein d'erreurs avant, qu'on va les éviter en Tunisie. Et ça, c'est ce qui va faire la différence.